الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Къардашлар, бугюн бешинчи гюн биз межитни эдеплерини уьстюнден сёйлежек. Не десенг, межитни кёп эдеплери бар, биз хыйлысын эсгердик. О барысы да Аллагьны уьюне сый этмекден. И Аллагьу Таала уьюне сый этип, оьзюбюзню герек кюйде биз юрютсек, бажарсакъ, гиччи затларын да, уллу затларын да юрютсек, къыргъа чыкъгъаны да биз шондан пайдаланырбыз. Шолай болма да герек. Межитде адам бир кюйде, сонг чыкъгъаны башгъа кюйде болма герекмейбиз биз. Межитде алагъан затдан, этген ибадатыбыздан да, эшитген затдан да биз пайдаланма герекбиз. О гёрюнме герек къырда. Межитге барагъан адам, жума юрюйген адам, вакъти намазгъа юрюйген адам, ону бирев къырда гёрсе, оьзгелерден башгъа гёрме герек. Оьзгелерден башгъа болма герек. Не десенг, о уьлгю. Межитге юрюйген адам да оьзге адамлар йимик къайгъырмай юрюсе, адамлар уьркюте, адамлар о межитге гелтирмей. Эсине геле бирлер межит уьйретеген йимик де бир-бир зат. Межит тарбия бергендир асгьаблагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо межитден табакъ асгьаблагъа тарбия берген, оьсдюрген, иманларын къатдыргъан, илмусу болгъан, авушдургъан шо межитлерин. И биз шо межитлени шолай ерлер этме герекбиз, шолай ерлер болма герек. Гелди, гетди, бир зат да авушунмады, олай ер тюгюл. Бу Аллагьны уьюне гелген адам тез-тез, арт-артындан, гьар бир гелгени о авушдурма герек. Нечик, масала, спортзалгъа бара буса бирев, бирев башгъа ерге бара охума, гюн сайын авушуна, гюн сайын къолай бола, оьзгелерден де оьте, чархына этелер, оьзюне этелер. Сонг биз Аллагь учун деп этеген, Аллагьны уьюне гелип, биз нечик авушунма герекмейбиз? Биз герекбиз авушунма, гьарибиз. Бизге авушунма кёп ер бар. Кёп бош ерлерибиз бар, биз толтурма герек. О алда имамланы, асгьабланы, имамлар, олар болмамса дей, булай къошма зат. Гьали бизин эсибизге геле, о шайтанны алдатмакълыгъындандыр. Бу гьеч бар затны этемен деп, бар затны булай алып къойгъанман деп, къуршап. Ону этемен, муну этемен. Этегенинге къарама. О аз, нече этсенг де. Этмейгенинге къара. Одур сен гьёкюнжек, мен гьёкюнжек, барыбыз гьёкюнжек. Этегенинг алдыр. Сен чи намаз этесен, битди, башгъа затлар къулагъынг да, гёзюнг де адамны яптырмагъа къарай. Таманлыкъ гёрсетип намаз этесен. А этмейген затларыбыз нече бар? Ибадат ягъын алайыкъ, къылыкъ ягъын алайыкъ, къойма герек гьарам ягъын алайыкъ. Биз тюгюлбюз чю асгьаблар йимик де, имамлар йимик де. Йыракъбыз чы олардан, артда къалгъанбыз чы олардан. Олай болгъан сонг артын тутма бизге кёп зат бар. Олар да бошлугъундан тюгюл о этгени. Этмесе бола, вакътиде этмей чи олар. Олар анга о герен, не десе, адам билмей гьалын. Билмейсен сен гьалын. Не болажагъын, нече герен сагъа гьалда этме, женнетге гирсин учун, Аллагьу Таала разилигин къазансын учун нече этме герек. Биз билмейбиз къайсы китапны къайсы къолубуздан алажагъын. Тек билеген йимик турма боламыз, онг якъда алажагъын. Биз билмейбиз чекибизни къайсы ягъы авур болажагъын. Гюнагьлар ягъымы, зуваплар ягъымы. Билмейбиз. О якъ кёп болуп къалса чы. Ана зат сен ойлаша, адам ойлашагъандан да тюгюл. Сен гиччи зат этме боласан, Аллагьны алдында уллу. Олай зат уллу болуп, гюнагьлар якъ. Авур буса чы. Но о учун о затгъа талчыгъып, асгьаблар да, имамлар да, алимлер де къошгъаны. Айтагъаным, бизге къошма зат кёп бар, барыбызгъа. Билим якъдан да, динибизни билмек якъдан да. Кёп зат бар биз билмейген. А билсин учун охума герек, тынглама герек. Кёп зат бар, масала, Къуран якъдан. Нече хаталарыбыз бар, тюзлемеге герек. Нече уьйренмеге герек затлар нече бар Къурандан. Дуалар нече кёп бар уьйренмеге герек. О затланы биз унутабыз. Шайтан да унутдура. Башгъа затланы ондан да алгъа салып, битмей ишим бар, ону этме герек, ону четине чыгъарма герек. Биз, бу бар зат да, барыбызда бар зат. Бар затыбызны до идеальности гелтирмеге сюебиз, ремонтну да тюз болма герек о. О зат иш, ону этме герек. Ну, гьарам зат да тюгюл о. Тек гьалыбызны айтаман да. Машиным булай бар зат да ишлеме герек, уьстюм бар зат да болма герек. О дюнья якъ. Адам къарама герек якъ да дюр. Тек о кюйде дюрбюзмю экен биз ахыратыбызгъа, динибизге? Бир табын хаталары бар Къуран охуйгъаны. О чу ярайды. О ярай. Намазда бар билмейген затлары, о чу ярайды. Билмейген дуалары бар. О чу бир заман уьйренежекмен, о чу Аллагь гече, Аллагь яхшы. Гьарам затлары бар, о чу дагъы болмагъа, буну этмеймен. Пеленче ону эте, а мен этмеймен. Муна дин ягъыбызгъа биз анча тщательно къарамайбыз. О барыбызгъа тиеген зат о. А дюньябызгъа къарайбыз. А о учун чу Аллагьу Таала айтагъаны, чекки болуп, «منكم من يريد الدنيا», сизин арагъызда бар, дей, дюньялыкъны артыкъ бек сюегенлер. «ومنكم من يريد الآخرة», сизин арагъызда бар, дей, ахыратны бек сюегенлер. О заман о гёрюне бола. Гьар зат гёрюне бола. Оьлчевде, чегивде гёрюне бола. О саялы биз гьарибиз нафсыбызны ишлеп, авушдурма герекбиз къолай якъгъа. Дюньябызны нечик сюебиз тюзлеме, сав гюнюбюз гетип къала шо затгъа. Анда чап, мунда чап. А алып къараса, къардашлар, о къалажакъ зат. Бир дагъы къайтып айтайым, о герекмей, бирев де айтмай. О къалажакъ затгъа биз нечик чабабыз? Бар заты да къалажакъ. Билебиз. Бирев де алып гетмей, бир манат да, бир зат да. Шо эки акъ къомачдан оьзге. Тек огъар бизин чабагъаныкъ артыкъ, герекден артыкъ. Шолай вакъти, шолай заман артыкъ чабабыз. Стандарт деп, о этген, мен де этейим, о да бар, менде болсун. Оьзюне бар затны гёрмей, ёкъну гёрюп, пеленчеде барны гёрюп, оьзюне бар затны унутуп, огъар биз чабабыз. Амма ахыратгъа биз олай тюгюлбюз. Муна о затгъа талчыкъмагъа герек. О затгъа биз талчыкъмагъа герекбиз. О учун межитге къайтсакъ, межит адамгъа шолай авушдурагъан ер. Гьар гелип гетсе авушунма герек. Гьар гелип гетсе. Сен, масала, ишге барамсан гьар гюн. Бир гюн ишге бардынг, къайтдынг. Экинчи гюн ишге бардынг, къайтдынг. Ахырына сен бир зат къазанасан. Гьар гелегенинг шо кюйде сени авушдурма герек. А бизин оьзюбюзге къарасакъ, онча авушунмайбыз деп эсиме геле. Эдеплерден, адам межитге гелсе, азан салынса, межитден гётерилип, намаз къылмай туруп чыкъма ярамай къала. Узрусу болмай туруп. Узру намаз жувунма тишме бола. Яда биревню къуллугъу болуп чыкъды деп алып къараса, о да межитге гелме герек. Тек не зат болуп да адам чыкъма тишме бола. Чыгъып гирме. Олай буса, о башгъа иш. Амма къойма болагъан затны къоймай бар, межитден чыкъма, о ярайгъан зат тюгюл. Не десенг, азан салынса, адам межитде туруп, сюннетин де къылып, фарзын да къылып, шолай гетме гёрсетиле. Дагъы да олай гетсе адам, Гьали чыгъып къайтайым гётерилип, о чакъы эшитежекмен деп, о нетме бола, адам унутуп къалма да бола. О гьарасатлыкъда сен айтагъан кюйде болмай, унутуп къалма бола, геч къалма бола, бир зат чыкъма бола. Чыгъып гелсе, адамны башгъа гьалы болма да бола. Биз билебиз, межитде туруп, сонг фарз намазгъа тургъан адам да, гьарсынлап гелип бир къуллукълардан намазгъа тургъан адам да, о бир кюйде болмай. О дюньялыкъ гьайына бола, эсине бола. О учун чу межитге эрте гелме яхшы экени де, алдына сюннетлер бары да, сен сюннет къылып, фарз намазгъа гьазирлигинг бола. Оюнг булан да, юрегинг булан да башгъача къыласан намазны. Абу Гьурайрадан геле гьадис, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрген дей бир адамны межитден чыгъып барагъанын азан салынгъан сонг. Сонг Пайхаммар гёргенде айтгъан: «أما هذا فقد عصى أبا القاسم». Амма бу барагъан адам не, Абул Къасимни оьзюн айтып айтгъан, о айтгъан сёзню эки этип бара дей. Пайхаммар яратмай чыкъма азандан сонг, о гетип барагъанын гёргенде олай айтгъан. Сонг айтгъан: «إذا كنتم في المسجد», сиз межитде болсагъыз, намазда къычырылгъан сонг, «فلا يخرج أحدكم», биригиз де межитден чыкъмагъыз, намаз къылынмай туруп, дей. И дагъы да о затда о шайтанны иши. Шайтанны ишлеринден, гьали бизге шайтан этеген затлар бар буса, бир кюйде бизге огъар ошама ярамай. Масала, сол къол булан ашайгъан, Пайхаммар нечик айтгъан: «Ашама сол къол булан». Сол къол булан ашай шайтанны. И оьзге гьадислер де бар шо маънадан. Нечик ошай? Абу Гьурайрадан геле гьадис: «إذا نودي للصلاة», намазгъа чакъырылса, шайтан къача дей. Чыгъып, межитде болсун, юртда болсун, шо азан эшитилген ерден шо къача. И эрши зат, эрши кюйде, чинк де болма болгъан эрши кюйде, «وله ضراط», ел чыгъаргъан кюйде. Ел чыгъарып, давазындан алай къача. Не учун чыгъара? Азанны эшитмеген кюйде. О да дюр Аллагьу Тааланы налат этмеклигинен шайтангъа, иршат этмеклигинен шайтанны олай учуз, эрши зат эте. Азан салынгъанда къача, ел чыгъарып, бек о азанны эшитмеген кюйде. «فإذا قضيت النداء», сонг да намаз къычырылып битсе, гетип къалмай, гётериле геле. Геле негер? Инсанлагъа адашдырма. Геле, ойлар сала, шо оьзюню ишин эте. Сонг да къамат этилсе межитде, гётериле къача. Не десенг, шо азанны мекте къамат да. Пайхаммар нечик айтды? Эки азанны арасында намаз бар, дей. Эки деп не учун айтыла? Къаматгъа айтыла. Азан деп. Не десенг, шонда шо сёзлер айтылып, намазгъа чакъырыла. Азан юртдагъыланы жыя. Къыргъа къычырып, юртда агьлюлер гелигиз межитге дегенин айта. Къоюгъуз бары затны да, гелигиз межитге, Аллагьны уьюне намазгъа. Межитге гелген сонг къамат кимлеге этиле? Намазгъа гелип битгенлеге. О бизге азанны йимик. Шо къамат этип турагъанда, шо кюйде шайтанлар шо кюйде къача. Сонг къамат салып битгенде гётериле геле. Нете сонг? «حتى يخطر بين المرء ونفسه». Сонг да адамгъа ёлда бола. Оюна геле, оюна затлар сала, намазда ойлашмайгъан кюйде эте. Оьзюгюз билесиз, нечик шайтан алдата намазда. Бары адамны кант этебиз. Бир-бирде нечик намаз къылгъанын да билмей къала адам. О шайтан этдире. Аллагьу акбар гире, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Нечик къылгъанын да билмей, не сура охугъанын да билмей. О бары да шайтан. О учун адам намазда эришме герек шайтангъа. Бирлер айта, кюйде тюгюл, билмей къайдан алып айта, намазны тез къылма герек дей. Бир аслу да ёкъ динде, бир гьадис де, бир аят да ёкъ. Дюньялыгъынга этген затны сен паррахат этесен, олтуруп ашайсан, чай ичесен, очар этесен, сагьатлар булан ишинг этесен сав гюн. Намазгъа гелген тез этме герек дей. Бизге уьлгю намазда кимдир? Пайхаммар. Тез этген, этме. Аякълары шишгенче къылгъан сюннет намазлар. Борчну, фарз намазлар енгил этсе. Намазда токъташыв болма герек. Эретургъанынгда, рукугъунгда, суждангда, охуйгъан затынгда. Биз онда этме герек затлар бар, биз онда охума герек затлар бар, айтма герек затлар бар. Нечик тез этме бола? Фатигьа гьеч охума герексен, сура охума герексен, аттагьиятны охума герексен, арада затлар охума герексен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам олай биревню гёргени, намаз къылып турагъан. Намаз да къылып салам берген. Пайхаммар айтгъан: «Къыл намаз, сен къылмайсан», — деген. Сонг къылып гелген бирдагъы, къара нечик къылагъанын. Сонг айтгъан: «Бар, къыл, сен къылмайсан», — деген. Шо кюйде уьч керен Пайхаммар янгыдан къылдыртгъан. Сонг дагъы нетежегин билмей: «Я Расулаллагь, уьйрет де магъа, мен бир затны дурус этмеймен», — деп Пайхаммар уьйретген. И уьйретген де айтгъан затларындан оху де, сонг рукугъа бар де. Рукугъа барсанг, токъташ де. Бираз токъташма герек. Гетегени де, рукугъа гелегени де, суждагъа барагъаны да, турагъаны да бир кюйде болма герекми? Пружинный, алгъа, артгъа, алгъа, артгъа. О чу намаз гючден алдырмажакъ Аллагьгъа намазны. Аллагь сюеген кюйде этмесе, дурус этмесе, Аллагь къабул этмей къойма бола. Бир йылда, 10 йылда, 50 йылда адам намаз къылма бола, хапарламай, къайгъырмай. Тангала къыямат гюн Аллагьны гелгени саналмагъан намазлар болма бола. Ондан уллу ачув тиеген зат бармы адамгъа? О тек тийишли адамгъа адам не десе хапарлама, о чу гючден тыкъмажакъ оьзюн этген ибадатны. О дюнья яшавда кюйде галочкалар салынгъан затлар тюгюл чю. Сен Аллагьынг бар, сен о учун эте. Аллагь таза дей, таза болма алмай. Дурусу болма алмай. Бизде гёрсетген не зат, нечик этилме герек. Оьзю де адам билмей буса бир-бир зат, билме, англама, Аллагь да гечме бола. Биле туруп. О учун намаз тез этмек деген зат ёкъ. Намаз этме герек адам дурус, токъташып, рукуда да, суждада да толу этип. Ярты рукугъа барса, намазы болмай. Суждагъа баргъанда башын тийдирмесе, яда суждадан гётерилгенде толу олтурмаса, суждадан гётериле гече олтургъанча гётерилип артгъа гетсе, суждасы дурус болмай, суждасы дурус болмаса, о столб намазда, рукун намазда намазы къабул болмай. Адам эте бир затлар. Ахырына о саналма намаз. О масалны йимик, адам, сен акъчанг чечемсен, алып салып къоймай чы адам, алып салгъан чыкъмай чы огъар. О салып кодун сала оьзю. Шону дурус салмасанг сен, 1 миллион код алсанг да болмай, алмажакъсан. Шо кюйде намазда, намазда токъташыв болма герек. Шайтан алдата, тез къылагъан адамны алдатамы шайтан, парахат къылагъан адамны алдатамы шайтан? Тез къылагъан адамны. Сен артынга туруп, теберип, сени чапдыра намазда. А токъташып къылагъан адам рукусуна токъташа, суждада токъташа, оьзю де оюмдан да болса, анда одур Аллагь сюеген намаз. Пайхаммар бизге уьлгю. Пайхаммар нечик айта? «صلوا كما رأيتموني أصلي». Къылыгъыз дей намаз, мени къылып гёрген кюйде, мен къылгъан кюйде. О бизге уьлгю. Ким не десе, о учун намазда алгъасама герекми, намазда токъташма герек. Оьзю де бек узакъ къылмагъа оьзюню бир кюю бар къылагъан. Алгъасамай охума герек затны да охуп. Сонг да биз не айтып турабыз гьадисде? Къамат салгъан сонг шайтан гелип адамгъа ёлда болуп башлай. Сонг не дей? Пайхаммар айта: «اذكر كذا، اذكر كذا» деген сёзню айта. Муну эсгер. Муну эсгер. Онда барма герегинг эсгер. Пеленче сагъа булай деген, ону эсгер. Сен бир затны унутгъансан этме, ону эсгер. Гьа, гьали намаздан сонг онда барма герек, ону эсгер. Шо кюйде къырыйынгда адам бар буса, сен намаз къылагъан, ёлда бола, сёйлейген. Шо кюйде сагъа тек адам не заман алдана, олтура, мен этемен деп. А о шайтан васвас этген, англамай. Аллагьу Таала алай гюч берген, лаин, налат этген буса, сынав учун шайтанлагъа, о бола гиришип. Бизин ойлашагъанлыкъгъа о бола шывышлап, дагъы артыкъ зат болмаса, шо бола шолар этип, бизин ёлда болуп. Бир де эсгермеген затларын да огъар эсгертир дей Пайхаммар. Бирлер масхара этип айтагъан йимик, бир зат унутгъансан, тап болмайсан, не ерге салгъанман экен, нетгенмен экен, намазгъа тур дей. О дурус зат тюгюл о. Тек анча шайтан адамны алдандыра. Сонг Пайхаммар айта: «حتى يظل الرجل لا يدري كم صلى». Алай адашдыра дей адамны намазда, артда билмей де билмей къала дей нече рекет къылгъанын. Уьч къылдым, кёп бола зат. Уьч рекет къылдым, дёрт рекет къылдым. Ону этдим, охудум, охумадым. Шо бары да муна шо шайтан. А биз ону билсек, биз эришмеге герекбиз огъар. Дагъы да, къардашлар, булай зат бар, муну булан байлавлу. Бир-бир адамлар, нече керен оьзюм де эс этгенмен, азан салып, адамлар сюннет намазлар къылып турагъан вакътиде гирип гелме бола адам, уллу адам, и къырыйда къыла, сюннетлерин къыла. Сонг фарзын да къыла. Тез, шо тек тез, не десенг, тюш намазы, азандан къамат болгъанча, анча вакъти кёп, сюннетлер къылма кёп бола, вакъти де ёкъ. Къыла, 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 къыла. Сонг тасбигьин эте, и бурулуп гете. И адам бир билмейгенлер, сонг, о не этди алай деген. Бундагъылар негер токътай? Булар негер жыйылгъан? Не болма тура? Ярай, бир этемсе. Уже бир-бир адамны гелсе билесен, гьали бу оьзю къылма къылып, къырыйда бир тасбигьин этип гетежек деп. Олай уьйретмеген чи бизге Пайхаммар. Межитден чыкъма да гёрсетме. Жамаат намаз бар. Имам бар, къылдыражакъ адам бар, жамаат бар. Сен шолай къылсанг, 25, 27 керен сагъа артыкъ зувап язылажакъ. О не учун эте о? Алгъасай деп айтма да, о да тюгюл. Бар адам да алгъасай, алып къараса. Намаз болгъан, межитге гелгенсен, гьап-гьазир бар зат да. О, билмеймен, дурус этмегенми гёреми олар, яда нечик гёре. Олай адамлар ойлашмай этеген затлар бар. Олай ярамай. Жамаат булан къылма. Межитге гелдинг, жамаат бармы? Къылма. Шо жамаат булан къылма герек. Не десенг, межитге, Аллагьны уьюне гелип, бир зувап да къазанып гетме. Олай затлар бар. Бир-бир адамлар, биз, яшлар, багьана тапма болабыз. Олай эте, булай эте, олай эте деп. Тек залим адамлар болуп, муна шолай дурус тюгюл затлар эте. Сонг молодёжь гёре, и ярай деп турма да бола бирлер. Олай затлар, къардашлар, сакъ болайыкъ, межит булан байлавлу. Дагъы да бир эдеплерден, межитде олтурагъан кюйлерден. Межитде уху гелтиреген зат, гьали хутба болагъан, хутба болагъан заманда байлавлу, адам олтурагъан кюю уху гелтирежек буса, булай олтурув бар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яратмагъан деп геле. Алимлер арасында хилаф бар, бирлер о гьадис, о геле токъташгъан гьадис дей, бирлер тюгюл дей. Не затдыр? Жума гюн имам хутба берегенде ихтиба деген кюйде олтурма. О нечикдир? Адам артына олтура, аякъларын къурсагъына жыйып, къоллары булан о аякъларын булай тутуп, и олай олтурма, огъар ихтиба дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яратмагъан деп олай геле. Не десенг, хилаф бар. Гьарам тюгюл. Макругь дегенлер бар. Бир-бир алимлер айта, макругь да тюгюл дей. Тек олай олтургъандан ярамайгъан зат болмажакъ буса. Масала, онда не болма бола? Адам ухугъа гетме бола. Узакъ хутба болса, ол ухугъа гетме бола. тынгламай хутба. Хутба тынглама герек. Экинчи зат, не намазы бузулма бола олай олтурса. О къоркъув учун да, и бир де ер ачылма бола, аркъасы заты, олай олтурса ачылма бола. И о затлар учун олай олтурмаса яхшы дей. Тек о затлар болмажакъны бек гёремсе, макругь да тюгюл дей олай. Тек адам олтурагъан кюйде боламса олтуруп, савлугъу позволять этемсе, эри олтуруп, хутба тынглап, пайдаланма гёрсетиледир. Аллагьу Таала бизге шо эдеплени юрютме барыбызгъа да тавфикъ берсин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.